Hi, welcome to Gazankulu Entertainment. It's your homeboy Swash. Ni vile nakambe hi video ya kahle ngopfu. Ni nghena hi DJ Gift, Psychology and Hlavusikiza. Topic ya namuntlha ni vulavula hi tinsimu tinharhu leti humaka ka ti-projects ta vayisa lava leti vulavulaka hi masangu. Let's go man. Yes, ta rhangula hi ya DJ Gift laha a fambisanaka na Mr Post, laha vito ra risimu ku nga Tima Rivoni. Okay, yes man. Laha ni ku dominate ngopfu Mr Post a kha twakala kha a vula a yimbelela hi timhaka ta ku tima rivoni, ti lava ku vinjana, leswi vulaka leswaku ku fanele ku switchiwa rivoni ri va off ivi ku ngheniwa mbedweni ku lasteleniwa strong ku ze ku vuya Sathana. Okay, yes man. So mina se u vulavula hi timhaka ta ku laha a vulavulaka ku Magigwani i ni kombe madleke, leswi vulaka leswaku DJ Gift or Magigwani i n'wi kombeni ku endhawini ya so ku xavisiwa madleke, madleke lama i va ri i vusa nkunzi hi lama ma like mpesu so, hi lama mo i fane i va loko i nwa wona ma ku booster u va n'wanuna ntiyela loko i fika mbedweni i rough cut ku ze ku va late or i rough cut ku ze i reach limit ya hi ndlela yaleyo. So miyiselo a twakala again a karhi ku loko wo ri tima rivoni leri swi nga endleka pfuka cancer, leswi vulaka leswaku hi ku xona xi yisa lexiya Mr Post xi nwe madleke ani ene loko xi heta ku nwa madleke, madleke lama ma ndla swona mani. Se xi ri loko o tima rivoni leriya ti nghena mbedweni ti vincana strong, xi rough cut-a xi plastela ku ze ku va late ku vuya Sathana, xi vula leswaku swi nga endleka a pfuka cancer. Lani i marito yo ringana 2 lama xi vulaka wona, xi vula leswaku swi nga endleka a pfuka cancer just because i ta va a ri pregnant, loko a pfuka cancer i ya ku bebuleni a vuya na n'wana. Ivi again xi vulavula timhaka ta ku swi nga endleka a pfuka cancer, leswi vulaka leswaku swi nga endleka xi n'wi rough cut-a ku ze ku va late, xi n'wi rough cut-a leya ro loko a pfuka nampundzu a kuma ku hi loko a famba a kuma ku hala Nigeria hala ku le ku vaveni strong too much, lero i boheka ku se i fane a famba a hangama, leswi vulaka leswaku swi nga need-a na ku ri a nga jika exibedhlele laha a fikaka a treat-iwa or a nyikiwa tiphilisi nyana a vuya a ti nwela endzhaku ka masiku ya nga ri nga ri ivi a hola. Hi ku xi tava xi n'wi rough cut strong, a famba hangama so a va maybe a va na marhengu lama mu kuma ma pfulekile nga ri ku ngo ndlula mbuti liya yi nga mbala xikipa xa ANC yi ndlula kwalaya yi famba so. So xi vula ku xi nga a nga pfuka cancer lero it's either pregnancy or a hangama a twa ku vava a pfuka cancer, hi ku xi ta va xi nwe madleke. Se again laha ku na beef laha endzeni ka risimu leri, beef leyi i beef leyi yi beefaku va Hlavusikiza na Limpopo Poison, yi va beefa ku va tsandza hi hit va lava madleke lava, leswi vulaka leswaku ri a va nge bi hit va nga nwangi madleke. Madleke Mr Post la ku ringeta ku hlamusela ku a va nge bi hit va nga kumangi booster, booster like some sort of like maybe va tirhisa mirhi ku or ku swi khendlela ku va kota ku ba ti-hit swo fana na sweswo, hi yo booster ya kona hi wo madleke ya kona. Se i ri va tsandza hi hit lava va lava madleke lava ya i vula sweswo, i va kha some sort of a va kha beef-a na hala sayiti lero va tsandza hi hit va lava madleke lava yi hi ka 2. That's why hala tlhelo yi va yi kha yi hlamusela ku ri loko u nga nwangi madleke i fika mbedweni i nge hlanhlamuli, i nge tsakisi n'wansati or u ti tsakisa i nge tsakisi n'wansati laha a lavaka kona, i nge n'wi satisfy so. So swi vula leswaku ku laveka yini na ku laveka madleke i ta kota ku ba round yin'we ya hit, round yin'we ya strong, i swi vona na wena ku ya lani ni hlanganyini eka siku ra namuntlha ya na n'wansati tsakile. Hi leswi swi vulaka swona risimu leri ra DJ Gift a fambisana na Mr Post ya ni nga ni ri hlele nyana kahle nyana, ri vulavula hi timhaka ta masangu ya clear. Ene tinsimu to tala loko mo yingisela va rhandza ngopfu ku vulavula hi timhaka ta masangu because hi leswi swi tsakisaka community, leswi tsakisaka vanhu vo tala, ti-fans va rhandza ngopfu timhaka ta masangu. Yes, a yeleni ka risimu ra Psychology leri ri vulavulaka hi ra Botigivi ya Botigivi ra Botigivi ri vulavula hi n'wansati loyi a suka kaya mani a ya ku byaleni, loko a ya byaleni le byaleni a kaya i va a siye nuna na n'wana. Loko a ya le byaleni ku na xiyisa xo karhi va ri Botigivi kumbe a hi swi tekeni ku nga ri Botigivi mara just ku va ku ri xiyisana xa kahle xa swi kota no xavela byala, ene loko xi va xavela byala loko va heta ku nwa byala bya vona xi va yisa kwihi ti ya helela mbedweni or u tekana kwala thavheleni ti ya helela kwihi emanghunghwini. Xi hlanganya ku ze ku vuya Satan, xi rough cut, xi plastela ku ze ku va grand. Yes, hi leswi risimu leri vulaka swona. Ivi laha Psychology twakala a kha a vulavula timhaka ta ku vuya kaya n'wana wa rila. Ivi lowu wa xisati a ku hayi phela e Givhi wa ni tsakisa, buti Givhi va ni tsakisa, va hi xavela byala. Va ri buti Givhi u ri buti Givhi va n'wi tsakisa, buti Givhi xa hulela night. Loko va ku xa hulela night vula ku ri leswi fika mbedweni xa rough cut strong, xa plastela, xa rhwembulela ku ze ku vuya Satan, a xi endli swona swa ku huwa. So loko mi langutisa lani nayiti a ni laha yi na ximbhovani xitsongo lexi hi hoxaka njhani. So that night liya a vulavulaka yona yi serve as n'wansati, part ya n'wansati leyi xihundleni, ivi njara leyi yi serve as merchandise, michini ya michini, yi serve as michini. So loko a vulavula hi ku phela buti Givhi xa hulela night, i vula leswaku ri buti Givhi, loko a heta ku vulavula ku ri buti Givhi xa hulela night, i tlhe a ku loko xi heta ku hulela night xa rhunga. Loko xi rhunga, ma tsundzuka ku na gwavulani ndzi tshama ndzi karhi vulavula hi ku ni ta ku rhunga, ndzi vula ku rhunga ka ku ba na ku rhunga loko a ka ku plastela na ku rhunga loko ka timhaka ta masangu leti, leswi a hlamuselaka swona. So hi yin'wani ya tinsimu leti vulavulaka hi masangu yi nga produce-iwa hi Psychology. Yes, a hi ndluleni kwalano, hi nghena ka mani, hi nghena ka Hlavusikiza. Hlavusikiza a fambisana na Benny Mayengani, va ka va ba risimu ra Cerebus. Cerebus ri vulavula hi munyu. Munyu lowuwani u loko munhu a karhi a ku nga khale, let's take i khale a gine ku hlangana na n'wansati, a karhi a xota n'wansati hi to a xota n'wansati kumbe n'wansati a xota n'wanuna hi timhaka ta masangu, a vulavula ku i va a ri na munyu. Swilo leswi swi mathemo lama nga kona kwala ka Gaza ku i na munyu misa loyi. Hala tlhelo va n'wi hlaya as i tiyini, va a tiyini lowu ene dya ba no ba, a ni dyi va date ku ri khadi va dyini na matimba, dyi tiyini, i khale a nga si tshama hlangana na n'wansati. So va ri i na munyu munhu wo fana na loyi. Se a hlamusela ku ri ti-ups and downs ya ku hala na halawani hi lwisana na munyu. A hlamusela timhaka ta ku ku zeni ku nga tshamisekiwi, ku yiwa hala na hala. Loko mu vona vavasati va jola, van'wani va jolela vavanuna hi ku maybe a va tshamisekanga a kaya, luwani a nga kaya merchandise a wa ha pfuki mhaka ku i na chukele, i timhaka to fana na teto. So a ku hi ya ti-ups and downs ya hala na hala hi mhaka ku lwisana na munyu lero. Loko ku endliwa timhaka ta masangu, munyu luwa wa suka, a ni tindliwini, ivi endzhaku ka nkarhi a heta nyana masiku ya nga ri yangani yangani, ivi munyu luwa wu tlhe wu vuya kambe, ku tlhe ku endliwa ups and downs, a ya hala na hala, karhi a ku sechiwa ticheri, ku busy ka gangisaniwa, ku lava ku susiwa munyu luwa. Again, ups and downs leyi a ni ma swi tiva ku ri n'wanuna loko a ri henhla ka n'wansati va kha a ya henhla na le hansi, loko during the time loko a karhi a tlhantlhamula strong, va kha a ya henhla na le hansi. That's the ups and downs. Ivi again ina man, ivi again i twakale laha a karhi a ku eish, hi nge fambi kha hi rila munyu wa vava vafowethu, laha ka ku ri swilo leswiya swa munyu, hambi u ya xibedhlele fika ku i na munyu, a va nge ku tshunguli, a va tshunguli leswiya. We hi wexe wo fane u humela handle, fambi secha cherry, or cherry yi kuma n'wanuna a yi hlanganya strong, or mi byela bava ka hina, vana va ka hina namuntlha tanani mubedweni, yi hlanganya strong, mi tshemixana madleka lama ma nga vuli Mr Post ya booster bava laha yi kota ku hlanganya strong na vona vavasati a ni va ya. Yes man, na vona va fanele va pfa va endla woman on top, va khandziya henhla, va ti va lwisana na munyu luwa. Hi leswi risimu leri a ri vulaka swona. And again a ku na byalwa bya ha ngheni, wa swi tiva ku ri u ri na ti-blacks laha u karhi u koka strong ti-black letiya u ri ku nweni, mara u kha i swi twa na wena ku hayi kho phela se ku xota n'wansati. Ene loko vo ku langisa n'wansati na biya, n'wansati a tshame laha na tibiya la, a i tsada i sukela tibiya letiya u landza n'wansati ya hlanganya wa yena na tibiya ta ha ngheni. Hi leswi a hlamuselaka swa humesa leswi, that's why mi kuma ku van'wani loko vo va ri na munyu wun'wana wa strong, wa swi vona ku a vavasati a va ni lavi, a ni na mali, ni hava na nchumu, no toilet-a no nyani. lo yima na nchumu kahle kahle se vavasati a va ni lava xi swi vona ku na xona ni le ku tekeleni hi vutomi. Pulani yo hetelela mi ta kuma xi landze mbuti xi nghene xivaleni navusiku xi hlanganya timbuti xi hlanganya mbuti yi ze yi gain-a ti-feelings ka yena mi yisa loyi a yi gain-a hi ndlela leyi van'wani va landza na donki hi mhaka ku lwisana na munhu luwa a vulavulaka hi wona Dman ya until ni ta va ni ti hlele kahle tinsimu letiwa ti ri three ya and again ku ze va yisa lava rhandza ngopfu ku yimbelela tinsimu leti ta masangu letiwa ta masangu i mhaka ya ku ri loko va ti yimbelela ti fika eka community ti tsakisa community even though tinsimu leti mi swi vona na n'wina ku hi nge ti chayisa mahlweni ka vatswari na vachaviseki mara loko se hi ri hexe hi ri mabyaleni abyaleni phela ka ha ri ha mutswari a ku na loyi ku na mfundhisi a ku na lava hi va chuhaka swo fana na sweswo i timhaka ta ku hi ndla yini ti chayisiwa hina ha ti enjoy-a hina tinsimu letiya that's why mi kuma ku ti gain-a that thing. That's why Celebos ku ri hit Timarivoni i hit na yini na Boti Givi yes man ya me ni nga ku yini na no well xap xap. Hi kombela mi nga tluli ti-advertisement mi tlhela mi subscribe kwala okay xap xap.